Sidang paripurna pembahasan KUA PPAS Banjarmasin tahun 2020 wan KUPA PPAS perubahan APBD Banjarmasin tahun anggaran 2019 nang dilaksanakan baisukan Rabu 31 Agustus 2019 hampir batal lantaran hanya dihadiri oleh sebagian anggota dewan. Sidang paripurna pembahasan KUA PPAS Banjarmasin tahun 2020 wan KUPA PPAS perubahan APBD Banjarmasin tahun anggaran 2019 nang dilaksanakan di baisukan Rabu 31 Agustus 2019 hampir batal lantaran undangan nang tertera pukul 10 WITA hanya dihadiri oleh sebagian anggota dewan. Sementara Kepala SKPD di lingkup Pemko Banjarmasin sudah berhadir di ruang paripurna tersebut. Bahkan Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansah pun beberapa kali menanyakan pada bagian sekretariat DPRD Banjarmasin. Kedatangan Abdul Muiz dari fraksi PAN akhirnya bisa membuat paripurna mencapai korum. Sehingga rapat paripurna nang molor hingga 5 jam itu baru bisa dimulai sekitar pukul 15.09 WITA. Itu pun setelah bagian sekretariat dewan menelpon wan memohon kepada anggota nang belum datang untuk bisa berhadir wan mengikuti rapat paripurna. Dari 45 orang anggota DPRD Banjarmasin, akhirnya hanya 31 orang nang datang. Sedangkan nang kada datang kadanya nang kada terpilih, tapi ada jua nang terpilih pada pemilu legislatif 2019 lalu. Abdul Muiz wayah ditakoni Prima TV mengaku bila sebelumnya menghadiri acara TMMD di Kuin Kecil, Banjarmasin Utara. Kedatangan ke sana atas perintah wan mewakili Ketua DPRD Banjarmasin Ananda. Abdul Muiz mengaku kada mengira bila rekan-rekannya nang lain ada nang kada datang sehingga kada sampai korum. Jadi gini, waktu kita ke sana kan seharusnya mewakili wakil ketua juga, wakil ketua juga waktu kita ke sana disuruh datang ke sana. Bukan kita acara pribadi, tapi ada di mewakili ketua. Ini kan yang utama kan tugas dewan kan menghadiri rapat paripurna, Pak. Iya. Kenapa? Tapi dalam hal ini kan karena acaranya belum selesai, nah kita juga ditugaskan oleh ketua untuk menghadiri. Gitu. Sementara itu, Ketua DPRD Banjarmasin, Ananda, membenarkan bila Abdul Muiz mewakili dirinya di acara kegiatan TMMD tersebut karena berbarengan dengan rapat paripurna. Tanya apa faktor pendorong sehingga tidak bisa datang ke kantor untuk menghadiri paripurna, itu lebih ke alasan personal saya pikir. Kalau yang memang seperti tadi ada Pak Haji Muiz datang terlambat karena memang saya minta tolong beliau untuk mewakili saya untuk hadir di acara TMMD di Kuin Kacil karena ada dari pusat yang datang, dari TNI pusat yang datang. Jadi memang kayak seperti beliau itu ada pengecualian. Tapi untuk yang lain saya tidak tahu, dan itu saya pikir lebih ke internal fraksi dan internal pribadi masing-masing, lebih ke beban moral lah. Sidang paripurna ini pun tetap berjalan mulus walaupun hanya dihadiri beberapa orang kepala SKPD di lingkup Pemko Banjarmasin.